Shwmae, a fi yw Elis, Cadeirydd Cyngor Cymraeg Ysgol. Shwmae, fy enw yw Fflir a fi yw Cadeirydd Cyngor Ysgol Eglwyswrw. Helo, fy enw i Steffan, a fi hefyd yw Cyngor Ysgol Eglwyswrw. Helo, fy enw yw Ifan a fi yw Cadeirydd Cyngor Ysgol Eglwyswrw. Ni'n meddwl dyna ni ennill Gwobr Shwmae achos Fel aelod o'r Cyngor Cymreigdod, rydyn ni wedi bod yn gweithio'n galed mwyn gwneud yn siŵr bod pob plentyn yn yr ysgol gallu siarad Cymraeg dda. Ac hefyd, rydyn ni wedi bod yn gwneud gweithgareddau ar ddiwrnod Shwmae ac helpu eisteddfodau lleol. Rydyn ni wedi bod yn fflachmobio rhai caneuon Dafydd Iwan. Ac yn ogystal â hyn, rydyn ni wedi cael derbyn llws gan Ferched y Wawr Ffynnon Croes am yr unigolyn sydd wedi cyfrannu fwyaf at iaith Cymraeg. Ond yn fwy na hynny, Fel Cadeirydd Cyngor Ysgol, i ni wedi bod yn gweithio'n agos gyda'r cynghorau eraill mwyn sicrhau fod pob plentyn yn gwneud rhywbeth gwerthfawr i fywyd ysgol. I ni am i baw gyfrannu tuag at fywyd ysgol Eglwyswrw. I ni wedi creu moto newydd ar gyfer ein cynghorau. Gadael greiddiau. I ni am i'r plant wybod o ble maen nhw'n dod, ond yn bwysicach ein bod yn gadael rhywbeth ar ôl, trosglwyddo ein gwerthoedd i blant newydd ysgol Eglwyswrw a sicrhau eu bod yn parhau i siarad Cymraeg. Y peth pwysicach i ni bod eich plant yn siarad Cymraeg ac yn gadael greiddiau. Cyn ein bod ni yn gadael, rydym ni eisiau i'r plant sydd ar ôl i cario ymlaen i gynnal ethos Gymraeg gref sydd yn perthyn i ni yn Ysgol Eglwyswrw. Mae balchder yn ein iaith Gymraeg a'n diwylliant yn holl bwysig i ni yn Ysgol Eglwyswrw. Felly, plis pleidleisiwch dros ei prosiect ni. Gadael greiddiau! Shwmae, fy enw yw Edrydinon a dwi'n bennaeth ar Ysgol Eglwyswrw. Dwi wedi enwebu y cynghorau'r ysgol, Cyngor Ysgol, Cyngor Eco a Chyngor Cymreigdod a Gwobr Shwmae eleni am ei gwaith caled wrth greu prosiect newydd sbon sef gadael greiddiau. Yn Ysgol Eglwyswrw, efallai bod ni yn ffodus iawn bod 75% o blant yn dod o deuluoedd Cymraeg a mae'r ethos Gymraeg i'w deimlo'n gryf yma wrth bod chi'n gerdded mewn i'r ysgol. Ond, wrth bod blynyddoedd yn ymlaen, i ni gweld mwy a mwy o blant yn dod o deuluoedd di-Gymraeg yn dechrau, a peth pwysig i ni yma yw i sicrhau bod y plant hynny yn teimlo ac yn parhau i ddatblygu'r ethos Gymraeg, a hefyd yn bwysicach i ddatblygu a pharhau i siarad Gymraeg. Felly mae'r aelodau'r Cyngor Ysgol, Cyngor Eco a Chyngor Cymreigdod wedi dylan y moto newydd eleni sef gadael greiddiau, a mae hwn wedi dod oddi wrth y plant eu hunain, lle maen nhw'n teimlo'n gryf bod eisiau i bob un wybod am ei hanes, eu cefndir, diwylliant Gymraeg a'r iaith Gymraeg, ond yn bwysicach bod nhw'n cario mlaen gyda'r pethau hynny mewn blynyddoedd i ddod. A blwyddyn 6 eleni wedi gweithio'n galed mwyn gadael rhywbeth ar ôl cyn bod nhw'n symud mlaen i ysgol uwchradd a parhau gyda'r pethau newydd i'r plant sydd ar ôl yma yn Ysgol Eglwyswrw, sef gadael greiddiau. Dros y flwyddyn mae'r aelodau gwahanol wedi bod yn brysur wrth creu gweithgareddau diwrnod Shwmae, dathlu bywyd awduron a beirdd lleol a chenedlaethol. I ni wedi creu mirlun Shwmae, i ni cael artist Rhiannon i ddod i weithio a chreu mirlun gyda blwyddyn 6, so bydd y mirlun yma yn parhau yn byth. Ond hefyd, glymu mewn gyda Cyngor Eco, mae blwyddyn 6 gyda rhieni wedi plannu coed ac byddwn ni'n trosglwyddo rheini i plant newydd sy'n dechrau gyda ni'n y derbyn, parhau gyda'r ethos, parhau gyda edrych ar ôl yr gymdeithas a'r byd ac yn y blaen, sef gadael greiddiau. A dyna pham dwi'n credu bod prosiect Cynghorau Ysgol Eglwyswrw yn heiddi Gwobr Shwmae eleni am y prosiect gadael greiddiau.